Nostalgie. Jadis, en casquette à 3 ponts, il faisait des poires barrières chez Marseille, et les chiffonnières aimaient son beau torse au poil blanc. Des nuits, il couchait sur les ponts, d'autres nuits au fond des carrières, et des fois chez des cantinières, ayant servi dans les dragons. Aujourd'hui, gras, bouffi, maussade, il verse au cocher du vin fade et regrette avec un hoquet l'éclatant brouhaha des foires, ses amours payés, ses gloires, de lutteurs devenus troquets. L'impair, dans son long peignoir de malines, pensive, avec des gestes lents, de ses errantes mains câlines, et les feuillas les lilas blancs. Quand elle eut au bord de l'alcôve, éparpillé toutes les fleurs, elle prit son éventail mauve, et, baignant ses chaudes pâleurs, dans le rythme ailé de la soie, la belle au profil insolent m'a dit « Mon cœur n'a plus de joie. En vérité, c'est désolant. Vous aviez tout, vous, pour me plaire. L'air commun, les yeux goulus, des gars normands peinant dans l'air, ablés, débraillés velus. Vous, au moins, large brun de hâle, vous avez du sang sous la peau, et le robuste fort des halles porte comme vous leur chapeau. J'ai tant aimé chez la marquise, votre faux air endimanché. Je t'ai pris, la chose est exquise, presque pour un garçon bouché. Et dessus t'ai dit, quel dommage qu'on ait lavé ce garçon-là. Puis, quand j'ai su que du village, tu venais d'arriver, voilà, les phénix, l'oiseau bleu, me dis-je, nouveau de la tête au talon. La fleur est encore sur la tige, nous dresserons cet étalon. Jusqu'à tes cheveux couleur paille, que d'autres traitent de fadeur, et tes moustaches en broussailles, j'adorais jusqu'à tes laideurs. Lèvre à lèvre, mon bras qui tremble, serré sur terrain vigoureux, nous aurions pu connaître ensemble des jours si savamment heureux. Mais c'est un caprice, un songe, puisque le hasard décevant n'a pas fait grâce de mensonge, et que vous êtes un savant. Mais aussi, quelle balourdise, dit-elle en fermant ses yeux verts, encore mouillés de gourmandise. Vous m'avez apporté des vers. Précocité, un foulard rouge autour des reins, le soir l'entour des guinguettes, elle vendait des allumettes en allumant des vieux marins. Un collier de corail à grains, rare, alterné d'amulettes, faisait un bruit de castagnettes sur sa peau brune au ton d'airain. Dans sa tête ronde et crépue, son œil et sa bouche lipue mettait un large et double éclair, et le musc et l'odeur du nègre confondaient dans son buste maigre un parfum de plantes et de chair. Les forçats, dont 20 ans de bagne, ont blasé le cœur et les sens,
jamais ses reins noirs et luisants qu'un lambeau de pourpre accompagne. Rein de garçonnet de 12 ans, et pour un cigare d'Espagne, la tirer droite sous son pagne, entre leurs genoux caressants. Penché, le prunelle allumé, sous sa peau lentement humée, leur jarret la serrait un peu. Et l'enfant, sous l'œil des étoiles, sentant leurs genoux sous leur toile, passive, leur donnait du feu. Début. Dans la baignoire parfumée où s'opalise un lait d'iris, Zara, dans l'eau demi-pâmée, déchiffre un courrier de Paris. Un bouffrayant d'épaules roses, plus loin un coin de genoux blancs, flot de chair blonde où se pose, ébloui, le regard tremblant. Sont les jalons de nacre fine, du beau corps souple et délicat, que sous l'eau laiteuse on devine, digne en tout point de l'opéra. Et sur ce point d'épaule blanche, qu'avène à peine un réseau bleu, l'entreteneur, un juif, se penche, la gorge sèche et l'œil en feu. Mais elle, sous l'eau qui frissonne, dérobant brusquement sa chair, interrompt monsieur qui bougonne, par un « lisez ceci, mon cher ». Et comme au courrier des théâtres, il a pris la feuille et la lit, écarquillant ses yeux bleuâtres, sous ses lunettes d'or pâli. Hein, comme je dois être heureuse, dit la baigneuse avec douceur. La presse est-elle assez flatteuse? Ouais, c'est un succès pour ta sœur. C'est une chance inespérée, ce début que tu craignais tant. 3 rappels, la salle enivrée. C'est un triomphe à bout portant. Jolie, intelligente et fine. L'article me coûte assez cher. 50 louis, mais j'imagine que vos yeux n'ont jamais vu clair. Et Zara sortant toute droite de la baignoire où l'eau frémit. Ô ganache, aux cervelles étroites, crache-t-elle au vieux qui blêmit. Ma sœur est louée, encensée, le talent, le geste, l'émoi, la salle entière électrisée, et le tout et tout. Eh bien moi, où suis-je en tout cela? Plaqué, en vérité, c'est enrageant. Ah mon vieux, vous m'avez manqué, vous en aurez pour votre argent. Rosine, écartant la sonnette, dont le gland tombe au fond de l'eau, mon costume de femme honnête, vite ma robe et mon chapeau, mes gants de saxe et ma fourrure, celle qui sent le vétiver. Ah, je vais vous la mener dure. Je deviens femme à reporter. Je veux pour moi toute la presse. Ça me connaît, moi, les journaux. Ah, vous laissez votre maîtresse au dernier plan, roi d'Inigo. J'en aurai, moi, de ces articles, au prix coûtant, cher contre cher, bon vieux qui portait des bicycles, juste assez pour n'y plus voir clair. Et, poussant monsieur qui s'indigne, elle endosse les 3 peignoirs, chose aux trosses et mules de cygne, et ferme au verrou le boudoir.
Salomé. Tout en tuile, légère et féroce, un grand peigne, mordant ses crins d'or fauve et d'un air délicat. Sur revers de sa main portant sur un grand plat, la tête de Pierrot, dont le front trop et saigne. Elle apparaît dans l'ombre au pied de l'opéra, très blanche, et se tournant dans sa jupe étoilée de paillon vers la tête horrible et mutilée, ébauche sur sa lèvre un rire scélérat. La tête blême et veuve avec ses larges plaies, à la tempe et ses yeux révulsés, dont deux taits, selon les mornes regards, apprenant un louis d'or. Un louis. Et sous son fin maillot taché de boue et de sang, Salomé, fille et sœur de la mort, rit à l'humanité que ce louis d'or befoue. Miss Misère. Paris l'hiver, le soir, au fond du brouillard sale, où le gaz allumé fait autant de points roux, maigre la gorge offerte avec des grands yeux fous, resplendit la misère, et tailleur spectral. Ses bras nus sont bleuis de baisers et de coups, et tandis qu'elle étrangle un affreux chant qui râle, sous sa jupe de gaz enroulée en spirale, elle montre aux passants sa cuisse et ses genoux. Le phare s'écaille et coule aux deux coins de ses lèvres, et, sous le froid qui mord, grelottante de fièvre, elle essuie en pleurant son épaule en sueur. Ses pieds gonflés égaux retombent sans cadence, et sous le Jablokoff à la blême lueur, le clubman applaudit la volupté qui danse. Mary. Sous les flocons de givre et les baisers lunaires de la nuit, où fuyaient les quais ouatés de blanc, frêle, à peine esquissée en un contour tremblant, elle dansait dans l'ombre au pied d'un réverbère. Tout en gaze d'argent, si blême et si légère, qu'on eût dit dans la neige animée en tombant, et qui dansait pour plaire à l'enfant, sur un banc, oublié dans ce coin de Paris solitaire. Le nourrisson, pauvre être aux lèvres violettes, râlait, quand l'ayant pris entre ses mains squelettes, la danseuse chanta « Do, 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 l'enfant dort ». Et dans cette berceuse aveugle et sans prunelle, pâle, ayant reconnu la nourrice éternelle, je saluai très bas la danseuse, la mort. Hérodia, portant dans ses bras nus, comme un sanglant trophée, une tête de femme aux yeux blancs et collés, flambé au milieu des gommeuses assemblées, le duc Hérodia, atroce coryphée. Sous de faux cheveux roux, de rubis constellés, il danse en tutu rose un pas troublant de fée, applaudi de la tourbe heureuse et bien coiffée, des banquiers délicats et des ducs épinglés. Ah, tandis qu'il triomphe au bruit rageur du sistre, dans Paris qui s'amuse, une ville sinistre, transparaît lentement sous les lustres d'un feu. Jérusalem est femme aux monuments boueux, cité de pharisiens, changée en fils de cuistre, où le temple est à rendre aux vices qui sont dieux.
valse lente, mince et blonde, en satin bleu pâle, et les grettes de diamants, en clarté droite s'allumant, sur sa frêle tête idéale. Elle ôte avec des gestes lents, ses gants montant jusqu'à l'épaule, et, sous les feux étincelants du triple collier qui la frôle, elle attend, désirant savoir pourquoi, si correct que d'habitude, le comte avait au bal ce soir cette étrange et morne attitude. Et, relevant ses bandeaux roux, un peu défrisés sur la tempe, elle interroge le jaloux, en tête à tête sous la lampe. Quel motif aviez-vous ce soir d'être grotesque à l'ambassade, épitre et triste en habit noir, dit-elle à son mari maussade. Seriez-vous jaloux par hasard? Et comme il hausse les épaules, alors pourquoi ce prompt départ et cette air imité des saules? C'est pour monsieur le charnancé. Vous serez mécontent, Léonce, pour 3 fois qu'il m'a fait danser. Mais il est le neveu du nonce. J'ai même au ministre accordé, sous les mimosas de la serre, le long entretien demandé. Et Dieu sait si c'est pour vous plaire. Car elle est d'un ennui réel, cette excellence de passage, et le grand air officiel de la ministre et son corsage. Pour obtenir ce résultat, supportez donc une heure entière l'ennui profond d'un chef d'État, morne-époux de sa cuisinière. De votre gros banquier Bompard, enfin j'ai, sachant votre compte, de plus de 6 mois en retard, accepté l'affreux bras sans honte. Parce que, las d'ennui, j'ai pour le cotillon. Quel crime! Acceptez ce grand fou de Guy. Vous prenez des airs de victime. J'ai surpris ce soir 20 clins d'yeux, quand vous valsiez avec ces drôles, Guy de Serrane et Jean Herbieux. Et ce sont là de jolis rôles. Pour un mari d'être témoin des valses lentes de sa femme, ces cotillons l'amènent loin, quand on porte un grand nom, madame. Mais elle, d'un froid regard clair, arrêtant monsieur qui s'anime, ces valses lentes, là, mon cher, ne m'ont pas mené à l'abîme. Vous le savez, puisqu'après tout, après 10 000 écus de rente, vous avez chasse à Montretout, hôtel ici, la vie errante. L'hiver à Nice, à Monaco, où je solde encore votre dette, quand vous ne faites pas banco, au bac, votre honneur sans tête. La valse est mon mauvais côté, et comme frappant de semelle au tapis sourd, l'œil irrité, l'homme a sifflé ce mot. Femelle. Femelle. En êtes-vous certain, reprend la femme, tête haute. Le complaisant vous la catin. Si je suis telle, à qui la faute? Si je fournis à votre jeu, à vos maîtresses, par ma honte, j'ai bien gagné, j'espère un peu, le droit de valser pour mon compte. Dilettantisme. Un rouge chapeau directoire, dont l'ombre avivait ses yeux bleus, une adorable estompe noire, encadrée l'or de ses cheveux, de ses coudes nus d'ivoire, plaquant contre ses reins nerveux, un étroit mantelet de moire, doublé de sueur à couleur feu. Elle avait l'air fine et câline, dans sa robe de mousseline, d'une maîtresse attaillant. Elle était moderne et divine, et son long regard attirant disait la femme qui raffine.
assise au bord de la terrasse, son fin profil au vent de mer, l'œil distrait, un griffon de race, blotti sur ses bas couleur chair. Elle sourit un peu lasse, avec un petit rire amer, au boursier entourant sa place, au cravaté, ganté d'éclairs. Son chien ayant rompu sa laisse, un matin, timide, implorant, de l'aborder j'eus la faiblesse. Mais elle, d'un ton de tyran, le paradis n'a plus de pommes. Monsieur, je n'aime pas les hommes. Idylle. Toutes les deux, les mains errantes, à la nuque ou dans les cheveux, sous leurs ombrelles éclairantes, d'Andrinople à large bord bleu. Elles allaient, la taille prise, dans l'étroite blouse en foulard, sur la jupe de toile grise, de fécamp Saint-Léonard. Elles allaient dans une ferme, consoler un vieux désespoir, une vieille amie avant terme, morte au monde et toujours en noir. Les yeux gros de sommeil encore, et, sentant la fraîcheur de l'eau, leurs cheveux de chanvre et d'aurore, bien serrés sous leurs grands chapeaux. Elles gravissaient, côte à côte, dans l'air clair et bleu des matins, les trois raidillons de la côte, avec des rires argentins. L'horizon des mers autour d'elle, troué de vols de goélands, nimbait d'éclairs et de coups d'ailes, leurs coups minces et leurs fronts blancs. Au milieu de la calme houle, des blés et des lins jaunissants, dont l'ombre murmurante roule, des fleurs et des odeurs d'encens. Elles allaient dans la rosée, les veloutés de leur chair, dans le bleu du ciel enchâssé, fleurissaient au bord de la mer. On arrivait à la masure, contre les vieux pommiers sans fleurs, chacune essuyait ses chaussures, au cri des dindons querelleurs. On entrait, auprès d'une table, la vieille amie en cheveux blancs, les yeux tristes, l'air respectable, cousait avec des doigts tremblants. La joue usée aux lèvres fraîches s'offrait, deux maternels baisers effleuraient à peine les pêches, des fronts unis et reposés. Puis de l'humble salle embellie, de lys dans des vases de grès, la vieille heureuse, recueillie, leur faisait gravir les degrés. Là, c'était toujours des surprises, dans l'aïeul aux deux jeunes sœurs. C'était en juillet des cerises, des gâteaux poivrés, des douceurs. C'était bourgeois, touchant, honnête. Copé aurait fait un sonnet du verger, de la maisonnette, de la dame et de son bonnet. J'avais pris la douce habitude d'aller les attendre en chemin. Des pinceaux, une ancienne étude, l'ombre d'un prétexte à la main. Assis au tournant des trois routes, dans l'âpre et bonne odeur du foin, j'épiais, le cœur aux écoutes, leur pas rythmé sonnant au loin. L'attente était délicieuse. Sous le ciel implacable et pur, la campagne silencieuse roulait ses vagues de blé mûr. Mais cette attente était un crime qu'un mot m'a fait payer bien cher. Pourquoi l'azur est-il l'abîme? Pourquoi la fleur a-t-elle un verre? Vautré parmi les épis grêles, un matin, qu'invisible, heureux, j'écoutais mes deux tourterelles passer au fond d'un chemin creux. J'entendis, d'année en année, ce qu'on entend vous rend songeur. La plus jeune dire à l'aînée, en l'étreignant d'un bras rageur, « Hé, pars à deux, mon petit homme. Te voir masser, c'est enrageant. » La vieille,
À la fin, nous assomme. Elle en a trop pour son argent. Valtaille. Moi, d'abord, je suis à la cool. Je veux pas servir chez les bourgeois, mais chez les nobles, où l'on roule, sans faire scie au retour du bois. Et charmant, les figures en boule, sanglées dans les plis trop étroits, de sa culotte qui le moule, le groom avait un air narquois. Mais est-ce qu'on a des bénéfices chez les ducs? Les ducs ont des vices. Et, déposant là son plateau, l'enfant cambré devant la glace s'appliquait à bien tendre en place, plis à plis, sa culotte en peau.